Gate akighi shimla wacha hi sataka laghi la o. Shi khau shimla wacha hi finishing la cha. Nongu kümla kivi. Aghile shani, akümla kivi aghile anicho. Nongu shikimthi. Akümla kivi aghile chu. Nongu shikimthi na ti. Aghile kuchu. Akikhe kuchu, akikhe kuchu. Nongu ajukighi chepa kütaki shimla vana hiye. Nwa peni. Akikhe kuchu. Akümla kivi alokuchu. Ishi mla khaya. Ishi akümla hita ishi mla ike ipi. Kümtsü lo piyani Alhou no kimi bo. Akümla ishi mla ghi kegho tla kim kütsü vekeu, küpüno vekeu, küsükini kula kimi kahana. Aki qishimna seghi we. Jukivi. He sathakha keu. Gate khagho. Aloki pushimla va. Kupulumi qo sasüni kegha kuno. Ishi lo themba ghi ho sasüni akeu lo. Aloki pushi shimla va ke ipi. Kupulumi qo lo. Kusüja lancho. Hi ithulu kemi kümtsü amna khe küküma shi kemi. Aghüzümi kümtsü mghalu pencho. Olono kümtsü pivis peni. Akimji tolpeni keni. Alhou shikimthi ishi. Akümla ishi mla wachake. Ni sakhu. Hokagha vecho in church ltsana. Ishi engineer Hokagha vecho in church lana. Aloki pushi ishi mla wacha. Nakhen ke pi. Alhou timi qo lo kusüja lancho. Aghile shi, chive. He kuto shikhawa kena kena ngo. Aghile shi chikhawe. Chikhawe kena mlaqo. Mlaqo. Mgha venke. Nongu shikimthi ishi ahu kulu shi. Ashaghun kubo kile mla khai thakha ke mgha peni. Aghile kuchu. Nipaghi lo ala yemqo ishi shi akümla aghile shimla no. Alo kuchu. Akümla kivi. Ye nongu kümla la Alhou no kümgha tsüpeni. Ajaje kümla mla nje mkela. Mgha nani, mgha nani ajaje kümla mla nthano. Alo kuchu. Ena. Nongu shikimthi. Kala yi baka. Oji baka. Hi kho tsa keu no shimte. Ishi agla shimlani. Ni ka oshikimthi na. Oshikimthi.